Mus saib lawv saib khoom ntawm lab no na. Kiag qhov no, kiag qhov koj xwb. Kab no ntshe 200 nyuag ka. Tau kawg. Ntshe nyias no kim os, xwb kiab tsawb no ib nyuag 500 300 hlob tab zaj. Cov no mas qeeb kawg thiab no, tsuas yus cov mas. Qhov no 5 txhiab xwb. Cov niag nyiam qhov koj pem kiab los muaj ntau muag. Tias ya koj tias. Tias muaj ntau muag. Muaj muaj ka cov no. Paub na, hle paub na. Yuav qhov koj yuav hle paub. Yuav nyiam yam twg xaiv, xyuas zoo zoo rau hnub mus yuav thiaj paub yuav. Cov no tsis yog, cov no lawv thooj dib tab tsis yog dib li na. Yog ntoo txi xwb os. Cov lub koj cas thaj muaj lub vaj tshau lim li kuv lub thiab no. Hnub no peb sawv daws kwv tij tuaj mus kwv vuas na, tos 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 Nyab Laj tuaj na, Nyab Laj tsis paub tuaj li. Lawm ob daim tau no. Cov lub kwv ib daim xwb ces nrog kwv cov nte mas cov nte ib daim xwb tsis sib rau ob daim. Los txij los ces nyiaj tag. Seb tom ntej lawv tus no tus ib tug ntsia hlo, ces lawv ua cab ua kev nyuam. Khoom dab tsi na? Cov liab liab koj tsis ruaj, cov dub dub dab hais ne. Cov koj txawj nkig ne.